Tobias, il tram a vapor e sis char Henrietta fagevan lur lavor cun grond plascher. Quel ch'ins sto dir, ün po da moda viglia vegl or. Il manca ina nova calur vess il duvrò. Passond siv'or, cloma Gordi tot nosch, So en igl eneda puspè quels dus antiquos e tschofs en veglia. Pertgei ste cotschen? Cotschen è la calour dellas locomotivas cun success e quegl en cotschen sober, sainza tatgs e merda. Oz vai cartia chi te seis cotschen pervia dall'istorgia dellas curegias e te a turpegiast. Oi, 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 co Tobias tu ch'igl veiv. Quella è l'istorgia nua ch'igl han gì da cuntschir il ventil tar Gordi cun ina curegia. Na, far neir andamaint a Gordi quella barvogna il fo be bagn ed insomma quel manevrar il plai er be gist. Oz sto la manar in tren ordinari, in chi ferma tar mincha staziun per carger e scarger roba, quel tschutsch tren ordinari. Quel è er vegl. Chars tschofs en binaris tschofs. Co vegn giò encunter la vapor angal sch'ins painza. Bäh! Cura ch'el ha bandunò la staziun veva el in pêr chars e tar mincha fermada gniva el in pêr daplè. Da princepa es el gordi da savair. El è betg bun mengia blers chars da fitgira. Angal cun egn ins ho'l giò fadeia ed en gruppa en igl am menders. Chi Gordi era lez di anc grop cun els ho fatg la chosa anc mendra. Ils chars da fitgira tschivlavan, rumplanavan e se stumplavan. Els spitgivan angal il mument per far dispritsch a Gordi. Surtot cura chi voin giu sun chars da fitgira neir privlous. Schi Gordi vess be pensò schi ferm scu ch'el pudess far mal a sis collegas, vess el s'accurgia chi chars da fitgira stumplavan via pi fitg. Halt, halt, betg spert! Ussa però eri mengia tard per franar. Il discletg era gia pront. Insatge neir mutschignucs curriva sur Gordi giu. Gist el vo adessa dus chars cunter ed uscheia vei el er or. In char è rot dil tuttafatg, Gordi per cletg è angal tschof e bibla so. Per cletg el nia geit, la pitschna locomotiva verda Parzifal e Tobias il tram a vapor. Canoschas quel mund merda? dumonda Tobias a Parzifal. Sche ti dumondas a me, dei Parzifal, quel è il cotschen dallas locomotivas cun success. Gordi, lez è bun, quel niss mai ad ir enturn schi tschof. Parzifal e Tobias han gidò da nettegiar il binari e per fittar han il perfin tratg Gordi enten il deposit. Igl inspecter gross spitgiva giò quels treis. Stupend vez fatg, dei el a Parzifal ed a Tobias. Siva el sestrubò vers Gordi. Tgei vein zaco per in tschof antiquo? Gordi fiss il pli gugent svanì enten il deposit. Tobias, te survigns ina nova calour. E Henrietta er, dumonda Tobias. Cler. Engraz fitg, signor inspecter. Jeu vegn a raquintar a Henrietta, signor inspecter. Tge furtegna! Però be tuts eran cuntaints.